Khoi hangkatula shikor arte blog be khobjak tokcheya ponje tibro kamini Thwikha Upendra Deburmani Bekereng Dumboorni Khibina Thangmani wo bihi nogo Kiphilwi Phailiya mung Phalguni Deburma koktuma shukrubi shaka Thwikha Upendra Deburmani busajala boshaka thudani no langma chokha tei sawi mankhai logi no Dumboorni saknai bedogo telangkha haipono Kwthang nagi maliya saknai nai barjao tongnai Dr. Thwikha ni sawirika busajala te saka yago rang kre buni yago sanase Thangmani haini bai brene junjani bisingtui nogo mangkuthui sopakya obahai jora hamiawo hani lukurongno dafani lukurong thanibo subasu sanka obahai birmani kothoma khanawo thangai sogikya bubagra bai tudurjak tiprama thani YTF ni working president Prosmit Deburma logi bine adongrongno tuye YTF ni bukhaktui YTF ni sengkrarok mansak subane bagai yak phologi rikha baba thimani Bekereng tlang thani mansa dara kaisa ga ate ani long songta ga daram bosla kaisa ma kaisa ta ga sengkha budbar thaka do ga busbar khai thangai motara khulum laika to kolai kha be lai tongta ga oti dong nai laika oti galai tomna abo mia sarik sanda no nai kha pasta baiti batita afro botong melen tong do hingga ata wakhala sinama bo lumkha hingga chukbo abo lole bithu maya bla hingga bithi maya hingga tangkha arar naikbo bithi malia hingga tongkha gate barta wakhai phoja komitin bo jano khata hingga jano hingga police bo sakai hingga aplakai arbo hospital ke hatongo hospital police gari ba jungslang thanglai kata hingga thangai police thangai haspa thanga hingga che kharga apka yang bongno saka chungto thang noko thane rang puisa krai hingga chana nang committee hote ke sajore khaimano nei sakta apka borok sawa hospital ni kono kaisa certificate tu de hin sata hingga te thang karwa thangkai bo bodi hoka hingga apka rang thumlaya 1500 chana health kata health khaiba kai gari bongno hamok bobo gari saw sombabya maya kasi mo na ito gari malia o joton bari mana bazata arwa sa phai apa phone tar mana yang parawa phone khayo kata phone khaga yang para borok gari rahmani tak phai tong sokya kata poila kai to putaya kham thana jong do hangkai domoros mia salta go belai to hata hangkai sanja te ata hor khai lo hata sama to kuta te mai bo te bo hangkai rompe pasokra parman ke chakha sosa paso chakha su omor khai to abos mun mane mas ma bahan ma sungje ba posati ba sotora tre ngon ta koina ne mo song mang ta te ta mo sema sini tai ko gari bara se 10000 9000 san no ke rang se kri ko te 7000 ka pai kata rang se kri khota iko 1500 hel kha ki jang ga sing mo chini ya ko thum tham tham se ko lo ya bele ati khata nang nai la sin do mo to cha me sing chini lokorok hel kha ga ba chung ti ja ba chi kata iko kam no khai sa ta bun kam kha ga tam chana ba sin ro kono kheto kre mai bol man kre ko baksa bol bo phang pha jaw atin ta sin kami hingke mo kota purbo tokse ya ka pa kami para bu mun kai to asa tongon ustai kai tibro para bolong hingkai tulasi ko hambai media person pulano sung tini saimano jotono hanglani tongthok sathokai abon chuan chalai joton makrom sukrom tonglai jawo kintu sung tini ro sini toksa yawo sini YTF ni sini bikor bini nana langmo chomani amon tui chung phaimani
kokai mose chung borok uskango budban dinon blena kaka budbaro borok bikoni bindabra sinbo dabra no bindabra ni Bekereng Khibina hinui borok bikor khe ge bin kaka bin nana khai thanglai dum borok bini dabra ni Bekereng Khibina hinui hinga jagao borok mia o hongke hinggai borok thang soga koi mia hinggai bin nana kisi kisa lumkhabo namte hi mane je khanamani borok samani abunti hinggai lumkhai borok doctor kisa narikha hinggai bithi rok saka amte hinggai borok phunugoi tese borok tongma jagao bongni sibiro borok phaiphaikha hingga bo hinggai hor thukte hinggai amte jora amte bini hotat cha lama choi thanga hinggai borok to mane sugya nukhung hinggai borok suno ringkha hinggai chung YTF ni goi sini ashrambari YTF ni ro jotto ani YTF ni president vice president jotto YTF ni leader rok tongo bo chung sini YTF ni ashrambari YTF ni bisingtui chung mod dino jotto to manjak malia sini YTF ni jotto leader rok executive member rok gamni bising pana chung je mantui chung tini bini mo paithak pandawo muti hai jorao chung bongno suba su khaina phaya jamase hinggai ang abono teisa koinamu sungnai maya ganang bongni amchaini jotto lokorokno jodi mohai jora rogo jodi chung khoroksa bai khoroksan logi busai makai belakhi chaon hinoi ang wanchugo bongna jagani jotto ganang tongnai rok baksa nungonai rok brongna ang abono kokosana musunguta ni chung obosoi phoknai chini jamantui chung YTF ningoi chung nuka kwbangma chung chini mo amte hekeno chini sudu chugya chini sudu tiprasa nukhongya chung jotto amte hai chini tiprasa engthun chung abo hekeno jamantui chung subalai tongjabo bobagrani tijol mungbai bobagrani dagi mungbai